É kuma di pessoal, tudu trankuilu? N ta spera ma sin y nhos é ben-vindu a es kanal. Nhos kumesa logu ta poi gostu, ta partisipa na kumentáriu, nhos partilha pa más algen ben li. Un kiston, dja bu imajina bu fika dentu di un kaixon y ainda ta rispira? Bu tinha koraji di fazeba isu? Izisti kabuverdianu ku koraji y ki faze isu. Más a frenti N ta traze-u el. Fika nes vídiu ti final. Gosi N ta traze-u SB Sample Boy djuntu ku Popo ki traze tema Tentada. Múzika sta mutu ben sabi, videoclip tanbe ben konstruídu, rapaz kre leba minina pa fogu, dja es apaxona y rezultadu foi keli. Bo em cozinha tentada Manera ki bu ta badja Ku bon kre rola rola Ku bon kre rola txada Bo em cozinha Sertamenti bu fika ku gostu di obi mas des múzika, ou nau? Nton dipôs di li, kóre la pa kanal di Ten stars i bu ta da play i bu ta obil konpletu i bu ta partilha pa mundu konxe es jovens talentus. Gosi sin N ta traze nhos es kabuverdianu di korajen ki lansa un tema sonhu o pezadelu. I el kuze ki e fase? E entra dentu koxon, e fitxa koxon, e fika la enkuantu si amigus a volta ta insena kel Sena, ka simé? I e ben fla na vídiu ki el lansa dipôs kuzê ki el pasa, kuzê ki el xinti i modi ki bai tudu kel sena. Mas antis, nhos obi un padás di si múzika Pezadelu ô Sonhu. Sonhu, pezadelu ô sonhu, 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 pezadelu ô sonhu, sonhu. N sa ta fala nhos di MC Bodji Bodji. Ki nómi pa un MC? Perfeito ou não? Perfeito pa faze hit. MC Bodji Bodji. El tanbe dja tinha lansadu múzika Tiki Toki y gosi tanbe el lansa videoclip Pezadelu ou Sonhu. Y nes videoclip obi es parti undi ki el fika dentu koxon, dentu koxon, kaxãu, mo ki ta fladu? Koxon ou kaixãu? Nhos dexa na komentáriu pa N sabe. I tanbê si nhos tinha koraji di fazeba es ensenason, ok? I nhos odja kuzê ki el fla, mo ki el pasa, sufrimentu ki el tive dentu kaixon. Alo alo Jah bless MC Bodji Bodji na linha ok E N sai N konta nhos parti di sena dentu kaxon N kanba dentu kaxon Nton mi sta la dja podu flor dja podu flor para mexi so kuza ta mexi para kaxon kaxon nton ami sta la rapaz sa ta faze ses video manenti i ki sta fora ami la dentu dja N sufoka dja N sufoka dja N sufoka N ka sa aguenta video pa pa finda so N ta so N ta konku na kaxon ta konku na ta kaxon So algen ta fla-m, Aguenta, aguenta, sa kuazi dja finda. Mi go N sa ta móre di verdadi. Ami N sa ta móre. N ta fla, Yo, ague, ague, so algen ta fla-m, Aguenta, sa kuazi, sa kuazi. Ami N sufoka, N sufoka, N da ku mô na, na, na kaxon pa abri kaxon, rapaz inda sta la. Mas el, bodji, bodji. Dja moreba dja ma di verdadi ka di di clipe no dja baba djam kantu sai sori sta basa tontu ma rapaz ta fidja dentu koxon djam konku djam sakudi djam sakudi sufoka rapaz ka ta distanka kaxon sima ki kre mata bodji bodji. Agora brother, dipos di pasa pa es experiência bu ta torna fikaba la? Ka fásil, ka sabi. Ami sta-m própi mi N ka ta konsigi, mésmu sendu ator pa N dadu un séna di kila pa N fase, ta dipende di kantu ténpu i tanbê di txeu fatoris, ka si si N sta pisikolójikamenti dretu ô nau, purki ten pesoas ki ta sufri pániku sta na kes tipu di situason la, bu sta persebe? Imajina déntu di un lugar skuru, fitxadu i kuzê ki ta ben na bu kabésa, kuzê ki bu ta pensa. É ka pa kualker algen. Nton, brother, salva di palma pa bo y ta dizejau susesu na mundu di múzika, se kila ku sa ta gosta di faze, fasel kada vez midjor ka MC Bodji Bodji. Nomi orijinal. Parabens. Pesoal, one love.